40 mlynedd ar ôl i'r chwarae'r gau. Di haws i cofio'r prysurdeb oedd yma, a bydd oedd efo hi y diwylliant a'r cryfder oedd yn y cymunedau hon gwmpas ni, y capeli, yr ysgolion, rhaid ni ddiolch i gyd i, amdan yr hyn chwarae'r am hynna i gyd, swn i'n meddwl. Ond wrth gwrs haws ydy edrych ar rhywbeth sydd wedi bod trwy sbectol Lliw Rosyn. Rhaid i ni beidio hefyd anghofio'r diodd efaint a ddaeth yn ei sgili hefyd. Ar y diodd efaint a'r salwch wrth gwrs, mae gennym ni brofiad personol fel teulu. A dwi'n siŵr pa dwi'n adrodd hyn, bo fi'n siarad ar ran cannoedd o deuluoedd arall yn yr ardal. Cyfeiriadwy am yn had wrth gwrs, Edward David Hughes oedd hi yn efo. Ac oeddwn ni'n byw yn ein iolen er na un brodor o seion Llandyn iolen oedd o. Y cof cyntaf ysgynny ni ohono fo ydy iddo fo ddechrau mynd yn sal yn nechrau'r 60au a mi cymryd o i ysbyty Llangwyfan. Oeddwn ni ddim yn gwybod be oedd y mater ohono fo. Ond y cof ysgynny ni, y cof plentyn wrth gwrs ydy, ydy bod mam yn mynd i ddech amdano fo bob disyl, unai oedd hi'n bob disyl neu bob yn ail disyl. A o'n a fys pwrpasol yn mynd o'r ardal yma. A mi oedd y bus mae'n llawn o wragad. So mae'n dangos i chi be oedd effaith y salwch yn yr ardal yna. Ond wrth gwrs oedd yr awdurdodau yn just yn troi gwyneb i ffwrdd ac yn dweud na ydy'r fath beth yn mynd i gwydd. Mi o'n arau pobl fel gwleidyddion y gwmpas yr ardal yma yn hwyrach wedyn yn y 70au yn trio'n galad i gael iawndal i'r chwarelwyr am y salwch yma. I fod i fath yn union ar oedd y glowyr yn gael. A doedd i dwi'n meddwl te diwedd y 70au. Pan oedd Llywodraeth Harold Wilson mewn dipyn bach o draffath a mi yna ryw bleidlais yn hyr cyffredin. A mi ofynwyd i Dafydd Wigley fasa nhw'n medru cael dibynnu ar bleidleisiau Plaid Cymru. A dyna fi o. Ond wrth gwrs, pris y fargan honno oedd, bydd yna ryw ddedd yn gorfod dod i mewn fel bod iawndal a chwarae teg yn cael ei wneud i'r chwarelwyr. Mi gollwyd bleidlais yn hyr cyffredin wrth gwrs. Ond mi gadwodd y Llywodraeth a Harold Wilson at ei gair a mi yn fuan wedyn mi ddoth y ddeddf cael iawndal am y llwch i rym. Er bod y ddeddf wedi dod i rym, wrth gwrs dim peth hawdd iawn oedd cael iawndal chwaith na pobl i dderbyn bod y salwch yma cyn gymaint yn effeithio ar y fro. A dwi'n cofio yn had yn gwneud llawer i ymgyrch o flaen y bord fel oedd yn iawn o i gael iawndal a hynny'n cael ei troi lawr o hyd. Mi fydd yna apeliadau hefyd a hynny'n cael ei troi lawr wrth gwrs. A wedyn yn 91 mi gymryd o'n ddifrifol o wael a mi cipwyd o i ysbyty Walton. A fyddwn ni fel teulu yn gorfod mynd am sgwrs efo'r arbenigwr a dyma fo'n egluro na be oedd yn digwydd wrth gwrs na'r pneumoniconiosis yma oedd yn dŵad i diwedd y daith ac oedd yn troi allan fel tyciau. A o'n gofyn os oedd yn had wedi cael rhyw sort of atebiad gyno'r wlad ynglyn â'r llwch a dyma fi'n dweud na a dyma'n dweud o mae'r eich i drio yn union am y bord llwch ser eich tad, dyma'r Pelodr X, dyma i rhifau nhw cerwch adra, gynewch gais i'r bwrn yn union a wedyn dyma ni'n gwneud y cais, dyma ni Abertawe oedd y peth a dyma fi'n gyrru'r ffurflenni ymlaen heb glywed yn byd o fewn y mis. Dyma ni yn ffonio Abertawe a dyma nhw'n dweud bod nhw'n methu symud ymlaen gyda'r cais am bod Walton wedi colli yr recordau Pelodr X. Dyma mi ffonio'r arbenigwr yn ôl a dyma nhw'n dweud na, da ni ddim wedi cael dim cais gynnwyr Llywodraeth. Mae'r Pelodr X yma, cyfeiriwch ata fi, dydwch am gysylltu efo fi, a dyna nes i. Mi gafwyd o ford yn y tŷ a mi ddaeth rhyw arbenigwr professor Lee oedd ei enw o'r Ysbyty Feddyginiaeth yn Manceinion. Ar ei ffordd allan dyma professor Lee yn deitha i, mae ddrwg iawn gyda ni bod hyn wedi cymryd cyhyr. Dwi'n methu deall sut mae'r pethau wedi bod fel hyn a mi gath iawn dal. Yn anffodus wrth gwrs, be ddudodd oedd be mae'r pres mae'n da, mae'n dweud rhaid i gwneud y byd hefo fo. Bydd farw'n had, beth yn 75 oed yn 1995. Wrth edrych yn cwmpas ni heddiw yma, mae'r ardal mae'n weld yn nôl i wrchus dydy. Mae'n rhaid braf, mae'n le braf iawn i fyw yn efo. Mae'n rhaid i ni hynna'n bod yn ddiolchgar am be mae'r chwarael ar holl ardal wedi roed i ni. Ond rhaid ni byth anghofio wrth gwrs, y diodd efaint a'r salwch a ddaeth yn ei sgili.